Witam wszystkich widzów. W tym wideo chcę pokazać Wam, jak przy pomocy modyfikatora LEW szybko wymodelować butelkę, a potem jak dodać do niej wszystkie etykiety wykorzystując V-Ray Blend Material. Zacznijmy od utworzenia zwykłego plana. Dodajmy do niego materiał i w Diffuse zdjęcie tej butelki. Teraz zmieńmy rozmiary naszego plana odpowiadające proporcjom danego zdjęcia tej butelki. Po prostu przesuńmy przecinek, żeby było to trochę mniejsze. Poprawmy jakość obrazka, klikając Realistic Materials with Maps. Zacznijmy modelować naszą butelkę. Wybieramy spliny i linie. Musimy linią otoczyć kontur naszej butelki. Mamy nasz kontur. Teraz dodajemy modyfikator LEW. Klikamy Min i mając zaznaczone Axis w tym modyfikatorze możemy ustawić odpowiedni rozmiar naszej butelki. Tutaj spod spodu utworzyła się nam dziurka, dlatego że linia nie była do końca przesunięta. Muszą tak jakby się stykać te dwie części. Klikamy Weld Core. Sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku. Dodajemy modyfikator Shell, żeby zwiększyć troszeczkę grubość szkła tej butelki. Na końcu możemy dodać modyfikator Turbo Smooth. Tutaj widzę, spod spodu jest błąd. Linia jest przesunięta, ale werteksy nie są zweldowane. Trzeba wyłączyć kilka modyfikatorów z góry Turbo Smooth Shell i dodać Edit Poly i tam połączyć dane werteksy. Pokazuje nam się 16 werteksów, a teraz jeden. I o to nam właśnie chodziło. Można tak zostawić, ale można też jeszcze poprawić
topologię naszej siatki spod spodu. Kliknijmy środkowy vertex i kliknijmy chamfer. Usuńmy środkowy poligon i mając zaznaczony edge możemy przy pomocy bridge utworzyć dodatkowe poligony. Utworzymy jedną dodatkową linię przy pomocy connect. Dalej przy pomocy bridge możemy utworzyć dodatkowe poligony. Gotowe. Teraz wygląda dobrze. Rozpoczynamy teksturowanie naszej butelki. Tworzymy nowy materiał. Nie mamy materiału V-Raya, także musimy kliknąć, aby V-Ray był naszym domyślnym silnikiem. Teraz mamy dostępny materiał V-Raya. Klikamy V-Ray Blend Material. Dodajemy go do naszej butelki. Base Material to po prostu nasz materiał szkła. Robimy butelkę Heinekena, czyli to będzie takie zielone szkło. Fog Color możemy ustawić na jakiś zielony. I tak pewnie jeszcze będziemy go poprawiać. Fog Multiplier możemy napisać 2,5. Tak to wygląda bez świateł, bez kamery. Code Material, tu będzie właśnie nasze naklejki. Klikamy Unwrap UVW, Open UV Editor. Mamy naszą butelkę. Zaznaczamy wszystkie poligony i klikamy Box Mapping. Mamy nasze wszystkie strony butelki. Są dwie, zewnętrzne i wewnętrzne, także trzeba uważać, żeby tutaj zaznaczyć na butelce tylko zewnętrzne poligony. Zaznaczamy te poligony, gdzie ma być mniej więcej nasza naklejka.
Przypadkowo zaznaczyliśmy zbyt dużo poligonów, także odznaczamy. Niepotrzebny. Klikamy Break i możemy to przesunąć wyżej. I teraz ważne, aby dobrze połączyć te siatki. O, tu już widzimy, co jest do czego. Zbliżamy to do siebie. Właśnie tak. Mając zaznaczone wierzchołki, klikamy Weld i możemy połączyć te wierzchołki ze sobą. Jedną część już mamy, teraz spróbujmy drugą. Trzeba to dobrze ustawić. Zbliżamy to do siebie. I mając zaznaczone wierzchołki, klikamy Weld i możemy je połączyć. Widzimy, że połączone edge zamieniają się na białe. Niepołączone ciągle są zielone. Ok, mamy zrobione. To jest przód naszej butelki. A tu jest dół. Dalej musimy zająć się górną częścią tej butelki, gdzie ma być logo Heinekena z gwiazdką. Tyle wystarczy. Klikamy Break. Z tym już nic nie musimy robić, tylko obrócić to. Teraz druga strona. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Klikamy Break i przesuwamy do góry. Brakuje nam jeszcze tylko tył butelki, ale za chwilę się tym zajmiemy.
Jeszcze z drugiej strony. Ok, mamy zaznaczone. Klikamy break. I możemy to przesunąć do góry. Obracamy o 180 stopni. Jest dobrze ustawione. Mając zaznaczone wierzchołki, klikamy Weld i je łączymy. Ok, siatka gotowa. Ok, nasze siatki są gotowe. Te, które potrzebujemy. Resztę możemy zmniejszyć, bo nie będziemy ich wykorzystywać. Klikamy Tools, Render UV Template, Guess Aspect Ratio i Render UV Template. Mamy naszą templatkę, którą będziemy wykorzystywać. Zapiszmy ją. To możemy wyłączyć. I przejdźmy do Photoshopa. Otwórzmy naszą templatkę. Otwórzmy potrzebne nam etykiety. To będzie na szyjce. Tu jest przód. I jeszcze tył. Pozbywamy się białych elementów. Możemy wyrównać dół tej etykiety. I kopiujemy tą warstwę do naszej templatki. Zmniejszamy jej rozmiar, żeby mieściła się na naszej siatce.
Wygląda, że jest dobrze. Teraz szyjka naszej butelki. Muszę zwiększyć tolerancję. Teraz jest dobrze. Zamieńmy zielony kolor na biały. OK. Wszystko wygląda, że jest dobrze. Skopiujemy naszą warstwę do naszej templatki. Zmniejszmy. I ustawmy w odpowiednim miejscu. Potrzebujemy jeszcze jedną. Teraz przód. Możemy skopiować tą warstwę. I zróbmy ją podobnych rozmiarów jak tylna etykieta. OK. Zróbmy tło czarne. Mamy nasz diffuse. Teraz musimy zrobić mapę opacity. I wszystkie etykiety zamieniamy na kolor biały. I też zapisujemy. Wracamy do 3ds Maxa. W Code Material wybieramy nasz diffuse.
Widać, że wszystko dobrze się ułożyło. Możemy jeszcze zmniejszyć blur. Te naklejki zwykle coś odbijają. Niewiele, ale zawsze. Teraz w Blend Amount dodajemy mapę Opacity. Też możemy zmniejszyć blur. Refrakt możemy do prawie białego, całkowicie białego zmniejszyć na razie tylko, żeby ciągle widzieć tą butelkę. Przed kontynuowaniem zmniejszyłem refraction do 0, do całkowicie czarnego. Możemy teraz ustawić jakieś mini studio. Dodajmy kamerę. Dodajmy jeszcze jedną butelkę. I obróćmy ją trochę. Potrzebujemy jeszcze jakieś światło.
ustawienia światła, multiplier 4 wszędzie i invisible. Mamy włączone GI, Ambient Occlusion, zmniejszony trochę Light Cache i zmniejszony Irradiance Map. Refrakt dajemy biały. Tutaj ustawienia Fog Multiplier zwiększyłem do 3,5. Musimy kliknąć Affect Shadows, bo to jest szkło. Możemy spróbować wyrenderować. Już widać, że jest trochę ciemno. Zmniejszmy F-number. Jeszcze jest trochę ciemno. Możemy zmniejszyć shutter speed. Zmniejszmy jeszcze F-number. I shutter speed. Możemy trochę zwiększyć multiplier w światłach. Sprawdźmy teraz. Wszystko wygląda dobrze, etykiety na miejscu, zielony kolor butelki w porządku. Myślę, że na tym możemy zakończyć. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.